Tuni pen i thulu ding pen dahpa khuang Christian ciang e. Khat vei ci khawm dia, dahpa khuang Christian na giate in hopih la, tua lakah bang nang pa kei ni te na ciau. A pa lo te a kimui zen a ngei, tua tawh tha la khawm ding hi zen hei ve bang teng suak tam maw. Ina, dahpa khuang Christian. Ina, a diakdiak ina dei ci mah bang ina, ei upna sung pana khangkhia mate, Christian biakna sung pana khangkhiate pen dia ka gen dan mah banga i khankhiatna khaicin pen hong zo mahmah hi. A diakdiak, kum 50 phakin zong tel semsem, kum tam semsem leng pen i zung i sisan pen hong phu semsem dei ve maw. Tun pa piangte bang kum 50 khong val tai cianga nidang sang zong amau thu lo thu sa lo semsem zaw thei lai ding. Bang hiam cileh tua ka cihnopna, tun bang hileh kei bang nidang pen sa sung kua khawng duh ngei lo ve. Yang, i kum tam ciang pen hi sam kei na. I zo sisan hong phulphul kik e maw. I zo sisan hong phulphul kik ina ka gen nopna bang hiam cileh, tua i khankhiatna in tampi hong huzah mahmah i ciang, tuni ka gen nop pen tua tak pen Topa Jesu ina Farisaite, Saducite, mate biakna mi a kicite tawh a kinawksim, a kinawksim vua, a kitaihdet keina pen tua amau hi a zung pen Topa Jesu na kalden kei cianga, tua a zung a kaldet kei cianga a kibiakna mi sak mahmah ten pen na thuak zo lo ina. Den ciang tua gen ina, hih dahpa khuang Christian sungah Thuciam Thak sunga mizia nam thum, mate, mizia nam thumte tung paninah tenkhansa ci ding maw, sin ding pawlkhat tuninah en suk khawm nuam hi hang. Ina den cianah, worship team te mate i hun om le Tedim labu sunga nang deih bang Topa cih pen mate, tua piano khawng maw, khawng tawh sa hiauhiau ni tua tawh i hun mansak ninah tua kiken khol pak hi ninah nang deih bang Topa Tedim labu sunga pen maw. Nangmah belsekpa kei tung man ban cih pen hin cinah. Ok, i thuah pai keng nei leh. Dahpa khuang upna ai kei leh dahpa khuang Christian te sungah a piahtana a buaina khat masa pen bang hiam cileh, Baalte tuisun upna tawh mah om. Baalte tuisun nu le pa ten nong hilh cian dih a, ko khangno ten thei kei kha leng Baalte tuisun ci ciang banga bangzah ta tui buakbuak ta leh tal ziauziau ina. Tu thei lo. Tal khe pahpah. Dahpa khuang, dahpa khuang pen dahpa ina a lo khawh kul het lo a mate. Tua teng sem ding, deihtak khat vei sa leh a cih ba piang. Tua ciang a deih khat teng sem nuam kei kik leh a cih khitte sa leh a gen banga a sat khitte piang ina. Bang hang dahpa khuang ci nuam ka hiam cileh khat veivei tu laitak ei Christian sungah Jesu pen dahpa khuang bang zang nuam kitam hi. Dahpa khuang level ciang tawh Jesu a um kitam lua. Dahpa khuang level ciang tawh Topa nung a zui kitam lua. Dahpa khuang level ciang tawh Jesu a dinga mate a kipiakhia kitam lua i cianga tuninah ei tuate lakah pau lo dinginah Topa min tawh a kithapi nuam hiang. Halleluiah. Tua dahpa khuang Christian te i buaina piahtana khat masa pen bang hiam cileh Baalte tuisun upna ai kei leh Baalte tuisun biakna mina. Tuate lakah khat pen kua hiam cileh dina i gen Saducite. Sadusi ai kei leh high priest mate Topa Jesu. Lai Siangtho mun khat sim phot zen ni, koi hang phat cileh Lai Siangtho sim man lo le zen a hun bang kizang kha thei dena kei na. Dena kipat ma Sia Hang thu i gen dana maw. Sia Zin Sam ina mi tampi neih cianga Sia Zin pa hun pe man lo ina ma hun zang sung a ci dana. Luka lian 20, a neu 25 pan 47 a bang ci hiam cileh Topa Jesu le tua Farisaite zong ina Saducite kihona hi. Tua khit ciangin Jesu in mipite khempeuh zak dingin a nungzuite kiangah thukham hilhsiate thuhilhna kidawm un. Amaute in puan tualpi silhsa in vak kawikawi ding le sumbuk khawnga zahtakna tawh hopih ding a ut uh hi. Kikhopna innte ah tutna thupi tata le pawi an nekna munah mun hoih tata a deih uh hi. Amaute in meigongte neihsa teng ne tum uh a, kineihtawmna tawh sawtpipi thu a ngen uh hi. Tua bang mite in a nasiazaw mawhsakna a thuak ding uh hi, a ci hi. Tua i simna i a tunglam teng sim lehang Topa Jesu le Farisaite bek hi kei in ah, tua mah in ah i telsiam ding in ah, hih Topa Jesu hun lai, mate tua first century, biakinnpi nihna hun lai, tua ei Protestant te Lai Siangtho, mate bu 66, Thuciam Lui a manna Malachi khit pan a tua intertestamental a kici, silent period a kici hun sung, tua biakinnpi, BC 150 kim pan a AD 70 kikal a, mate tua kikal a nung Jew mite lakah tuhun bang hi leh party nampi nga om uh hi. Nainganzi lamah zong maw, biakna lamah zong, tuhun bang biakna lamah gen hi ci leng, pawlpi nam nam nga om uh hi. A nainganzi minam vai-ah gen hi ci leng party nam nga om uh hi. Khatna ah Herodians a kicite hi in ah, amau pen Rome ukna, mate Rome thuneihna nuai-a a om saltang bang ahih manun ah, Rome a deih leh Rome a deih lo, ahih kei leh Rome ukna a support leh Rome ukna a support lo. Tun America bang hi leh Republican maw, Democrat cih dan a, mate lang nih tuak a, left leh right ah a kikhen mahmah Jew te uh hi. Hi in ah khatna Herodians te ciangah pen Rome ukpite a support ngiat. Tua ciangah zong hih nainganzi a yah minam vai-ah zong thuneihna nasiatak a nei. Nihna ah tua Topa Jesu i kinawkpihpih Sadducee te, siampite, tua ciang biakinnpi sunga ukna aana za neite, elder cihte hi in ah, tuate pen a biakna lamah zong za nei mahmah. Tua mah bangah leitung ci le sa zong Rome gam, Rome galkapte, Rome gam mi ukte tawh zong a kipawl ahih manin ah, amau na support ahih manin ah, tua hangah zong ukna nei. A thumna pen Pharisai te in ah, Pharisai te ciangah pen bel Sadducee te sanga minam vai-ah za neu zaw, ahi zonga tangpi tangta pen huzap zo zaw, tangpi tangta pen zo zaw in ah, mipi i vote ci ding maw, mipi i thapiakna pen bel ngah zo Pharisai te. Ahi hangah Sadducee te pen bel a za a lian zaw, ei US bang hi leh mate governor level bangah a tung thei ding, tua zah tawh thuneihna nei. Pharisai te ciangah pen hi leh Congress level ciang, mate senator level ciang hi in ah. Sadducee te i piahtana buaina lianpi pen bang hiam cih leh, puatham ah bel biakna mi mahmah uh e, dia Topa Jesu ci dan a mate thukham zuihte khawng bel zui zo lo uh e. Tan ding lamsang tang zo lo uh e. A hangah amau a sungtawnga buaina pen bang hiam cih leh, khatna ah thawhkikna um lote hi. Topa Jesu zong gen gen e, thawhkikna um lo hi. I upna tawh kisai. Tua ciang nihna ah a nainganzi a yah hi leh pen amau Rome galkapte a support, a huh, supporter i ci dan mate a huhte manin ah, Rome i huzapna, amau Hellenistic influence in ah. Tuhun bang hi leh US gamah i naute khawng mate khangkhia lo tai cia, tua no a ki-Americanize sak i ci dan a, American dan teng in ah Zogawm, American dan teng in ah ukmang mate, na kampau dan uh, na gamtat dan uh, ei ngeina tawh kituak kei i cih dan a mate, amau zong tua a Hellenistic Jew a kici, Rome ngeina, Rome upna, Rome i culture dan tuamtuam teng khempeuh in a huzap mahmah Sadducee te hi a. Tua ciangin ah amau Jew biakna siam thukham hilhte ahi zah khat mah in ah, tua Moses laibu thukham bu nga teng bek a umte hi in ah, a dang teng tua prophet kamsangte khawng a sang lote uh hi. Bang tua teng gen deuhdeuh ka hiam cih leh, amau tua teng tawh ci le sa vai-ah pen hamphatna nasia taka nei. A nainganzi minam vai-ah zong za lianpi uh hi. Biakna thu ah zong za lianpi hi ta i cia, tutna sang pen, tutna nuam pente a tut kha Sadducee te hi uh. Tua hi cia amau Topa Jesu hong pai cia amah kumpi dinga hong kigen mate, mihing tapa, tua Daniel a lian 7 a lian 9 sunga mangmuhna a tangtun nading pa ahihna zong hong kigen e. Tua ciangin ah Moses thak mate, Thuhilhkikna lian 18, 15 pan 19 sungah Pasian in ah, Yahweh in ah Moses tung panin ah, nang bang Moses, prophet like Moses ka pia ding hi a cih paikhiatna nihna dingah i nekkhawm i nekna hong pian nadinga Topa Jesu hong painate khawng dinga hong kigen cianga, hih Sadducee ten pen hih Jesu peuhmah kumpi ding kigen mawk ei cia, hih pa peuhmah hong tangtung le pen ei i hamphatna teng lakkhiatsak ding, ei i kumpi lamah i thuneihna teng lakkhiatsak ding, ei i biakinn sungah i thuneihna teng lakkhiatsak ding, i hamphatna teng hong lakkhiatsak ding cia na mu ei cia Jesu pen thah loh theih loh dia amau na sawm teitei uh. Tua cia Sadducee te buaina pen dina balte tuisun bang i cihna pen bang hiam cih leh, a puatham ah biakna tawh bel kidim mah uh, biakinn sung zong tungtung mah uh. A thukham teng tawh kidim na kei. A hang a lungsim tawng a sung, a lungsim tawng a sungnung pen a pen Pasian in mun ngah lo. A Yahweh in mun ngah lo in ah, a nainganzi huzap teng tawh, a ngeina uh i huzap teng tawh. Tua ciangin ah mihing ci le sa hamphat nading, biakna khawng hamphat nading ciang bek a muhna teng tawh a lungtang lungsim tawng pen a kidim hi. Tua hi ciangah Topa Jesu in thu bangzah ta thuman gen ta leh amau lungtang a den zawh lohna pen Baal-te tui sun a batna uh hi. Tua hi manin ah tuni-in ah dahpa khuang Khristian bang kei ni cihna pen tuni-in ah Sadducee-te piahtana pen tua hi. Farisai-te hi leh pen bel cihta Topa Jesu tawh upna thu ah bel tamzaw kithutuak uh, thawhkiknate khawng zong um uh. Tua ciangin ah den ciang zong gen suk lai in ah a linate pen Sadducee-te. Tua ciangin ah a thumnate pen Sadducee-te in ah a linate pen nidang a zong ka gen ngei mite Essenes group-te hi in ah a kituam sehte, tua Situipi gei lamate hi in ah Baal-te tuisun bang upna i cih ciangin ah, dia i gen mah bangin ah Topa Jesu Khazih taktak i hong paina le amah bang ding a hong hih cih pen amau Sadducee-te zong Farisai-te zong a kibiakna misakten zaza napi in um thei lo, mumu napi in mu thei lo a cih pen bang hiam cih leh lungtang piahtana ahi ve. En khat veve Sadducee-te, Farisai-te i gen ciangah pilna a neih man uh, a siam man uh, a tua cih man uh Pasian um lo ci. Himkha mah a yang a piahtana masa pen tua hi masa lo. Amau i ci le sa hamphat nopna, amau i zaneihna, thuneihna, hamphat nading teng ciang tawh biakna khawng na bawl uh. Tua ciang biakinn sungah nasepna teng khawng na hih ih ciangah tua teng khempeuh in ah a tawptawna bang tun hiam cih leh a kha mit uh tawsak, a kha bil uh ngongsak. Tua hi ciangah maw khat veivei thuciam lui zong en leng biakinn sung tung napi in a mang kitam mahmah hi. Biakinn sung tungtung napi in a hiangah kha mit tawh kha bil ngong kitam mahmah hi. Tuate pen bang tawh kibang hiam cih leh Baal-te tuisun kibang. Thu kigengen ta leh lah khel ding ci vet lo, bek tham lo, i lungsim zong hong sukha vet lo mate. Tua bang dinmun i om leh pen Baal-te tuisun bang upna level ciang kikha thei ding hi. Ahi zongin Topan tua teng mah, tua teng mah mate a tamzan dinga Topan hong sam hi. A yang Farisai-te pen tua tan na kisubmit nuam lo in ah amau i hamphat nading teng a Mangpau in gen ni ci leng, they choose throne over king mate. Amau kumpi taktak Jesu sangin ah tomkal hamphat nading teng na teel zo uh. Jesu kumpi taktak ding pa tungah ki-ap ding sangin ah amau i ci le sa kumpi zaneihna, thuneihna pana hamphat nading teng pen na ip lah zo uh. Tua in ah a mit a kha mit uh tawsak hi. Tun ciang zong US te i piahtana pen maw, Pasian thu le a nainganzi pen gawm mang ta. Ka cih ciang hoih, a hoihna zong om, a hoih lohna zong om. A nainganzi gen nuam bel hi kei in, a hiang zong kimeh mang ta e. A sia le a pha zong kithei nawn lo. Me ngah nop man khawngah Christian a ki-identify. Me ngah nop man khawngah mate a Christian min pua paulap. Tua hileh Christian ten kemvip hong voh ding. US te piahtana tua hi. Tulaitak sawltak Paul te khawng min lai hong khak ding hi peuhmah zen le US a pawlpite bang ci khak zen tam mate. Khatna ah dahpakhuang Christian te piahtana masa penpen hileh Baal-te tuisun bang level ciang upna ciang bek ahih manin ah a sungtawng laigil taktak sia zei kei kam, kammal kawm ni ci leng mate. Lungsim tawng a sungnung penpen tantung zo lo. Tua ahih manin amau David King a cih mate, David suan kumpi ding Jesu nangawn hong paite zong na mu thei nawn lo, a kha mit uh tawh ta ih ciangin na sang zo nawn lo hi. Nihna ah Baal-te tui, sorry, dahpakhuang Christian ci ni mate, dahpakhuang Christian te i buaina penpen a piahtana nihna pen bang hiam cih leh a kihelzau ahih kei leh a kimehgawp upna ci ding maw, ahih kei leh a kihelzau honpa. Tuhun pau ni ci leng compromise spirit mate. Lei a Sia Mung Tawng pau kawm leuleu leng thukhual dawi suak lo ding maw? Thukhual, kithukhual khengvalsak Pasian thu sung khawng zong. Yang den ciang tua gen sun in ah Mangmuhna a lian 2 a neu 12 le 16, 12 pan 16 sim sun ning. Pergamos khua pawlpi a kempa tungah hih bangin laikhak in, Topa Jesu in ah John ama ci le sa a sanggam Pa John tungah a gen maw, Mangmuhna sungah. Laikhak in, langnih a hiam namsau a tawipa in kong gen in ah, na gamtatna le Satan tokhom a omna munah a teng na hih lam ka thei hi. Satan a tenna note lakah keima adingin citakin sihna tawh teci a pangpa Antipas a kithah lai nangawn in ka min na lenkip a, kong piak upna zong na nial kei hi. Ahi zongin kong mawhsak nading thu tawm ka nei hi. Israel tate in milim biakna sa ne-in numei pasal thangtatna a bawl nadingun Balak tunga thu a hilhpa ahi Balaam thuhilhna a zui mi na om uh hi. Tua bangin ka muhdah Nicholas pawlpite thuhilhna a len mi pawlkhat zong na nei hi. Na mawhna kisik kik in, na kisik kik kei leh na kiangah manlangtakin kong pai ding a, ka kam sung panin a pusuak namsau tawh tua mite ka vat ding hi. Dahpa khuang Khristiante i piahtana nihna pen tua a kihel zau ci ding maw? A kimehgawp, a kitok zau upna i kei leh deihkaih honpa, deihkaih upna, a kei leh compromise spirit mate. Thukhual dawi tua pen na nak tam mahmah hi. Tua i simna Mangmuhna sungah Topa Jesu mate pawlpi sagih lai a khakna sungah Pergamos khuate pen a pahtakna gen ei, a upna piaksa zong lenkip mah ei. Ahi zongin ah Topa a thu, a pahtak lohna gen pen bang hiam cih leh, hih takah Nicholas a cihpa, Nicolaitan cih pen tua hun lai-in ah heretical group a kici, kamsang man lo, kamsang zuau, prophet man lo khat hi-in ah, ahi zongin ah mi pen zawh mahmahna nei hi. Bang hang hiam cih leh kamcidam, tuhun pau ni ci leng kamcidam, Pasian thu a lang pom, a lang pom lo. Tua hi ciangah tua tawh kisai ka lungsim hong suak khat hong gen pak leng. Pasian deihna telna cih pen bang hiam cih leh, ahih kei leh khentel theihna mate, khalam khentel theihna pen bang hiam cih leh, dawimangpa in ah Pasian kammal teng zang a mate, thu hoih ding tawh kibang napi in a hoih lo teng theihtelna pen kha khentel theihna hi ci. Thu hoih ding mahmah tawh kibang napi in a hiang a hoih lo deuh teng. Tua hi cih ciang bang hiam cih leh, dawimangpa na a septe Pasian kammal man a siksan den ahih ciangah, a lang ciang pen man mahmah in a hiang a lang man nawn lo. A bukim a i et ciang man nawn lo. Tua dan mah zong hih taka kamsang zuau a cih Nicholas pen, tuhun laitak bang le hih Pergamos khua pen tua Turkey kim teng mate, Asia Minor kim a om khua hi-in ah, tua pawlpi sagih teng bang en le hang, sut le hang, tua hun laitak ding ah Christianize khua teng hi-in ah, ahi zongah a lamdang pen tuhun teh tua teng tektek mah pen Muslim tamna pen na hi mawk. Tua bel mailam ciang hun i ngah lai zom ni-in ah, hih tak ka gen nop pen bang hiam cih leh, Topa Jesu in ah hih pawlpite a pahtak lohna pen bang hiam cih leh, hih taka kamsang zuaute in pen Pasian kha bel na pau lo buai ve. Idolatry biakna mate, milim biakna, tua biakna a piak kawm mah vua zong, amau tua pen kha khong na paulap, Topa Jesu i sepzia dan teng khong zong na sem thei cia, tua teng khong na paulap cianga kigawm mang tai cianga amau telkheh thei nawn lo in ah, ahi ding mah sa in ah, thukhual luatna tawh Topa min a pai khempeuh na sang, thukhual luatna tawh Topa min tawh a ci khempeuh na sang. Tuhun ciang tua piahtana pen Khristiante sung kitam mahmah hi. Topa nong hopih, hopih manteh. Topa kha in hong pia, hong pia kha manteh. Ahi zongin ah khat veivei maw, tua pau pen kitangzang ngaihsut mahmah ta hi. Kamtangzang dan a kingaihsun hi. I thugen khat min hong up nading khawng a kamtangzang dan a a zang Pasian nasem kitam mahmah ta hi. Topa nong hopih thei lo kei ci hi keng. A kha nial hi keng. Ahi zong ka gen nop pen Topa Jesu ni takah a tua banga Topa deihna tawh kituak lo napi-in a lang kituak mana mate, kamsang man lote na nial ngam loh manun ah no tungah ka heh hi a ci hi ve. Ei khat veivei maw, Pasian min tawh ci khempeuh khong ki-um duaiduai thei hi. Kha a ci khempeuh ki-um duaiduai thei hi. Tua takah i pilvang kei leh i puk nading leh a mutsiamte mutmuhna a kipuk ding dan ahi ve. A mutsiamte mutmuhna a kihoi ding dan hi na. Tua hi ciah hitah Topa Jesu in hih Pergamos pawlpite tungah a hehna pen bang hiam cih leh, no na mehzau gawp mang ta uh hi. Kong piaksa upna bel nei bilbel napi uh cin, ahi zongin ah ka zakdah penpen ahi milim biakna, hitah milim biakna idolatry cih ciangin ah a limtang zong thuciam lui lai hi mah hi. Ahi zongin ah tuhun le thuciam thak hi sungah idol worship i cih pen bang hiam cih leh, tua hun lai, hih hun lai bang hi leh amau tua Asia Minor ah pasian nono na hau lua, numei pasian i cih khawng tua mate, tua Artemis te khawng ahi zong a tuamtuam na om lua in ah, tuate biak nading ngiat a a kilui an tuamtuam khawng zong na om in ah, a tuate khawng zong amau na ne zanzan, a tuate khawng tawh amau na kithuah zanzan, na kipawl zanzan. A tua banga kamsang man lo teng khawng i nasepna pen thukhual luatna tawh Pasian kha a paulap man vua, Topa a paulap man vua, a phalphalna teng un ah no Satan tokhom pen no sung hong om hi ci mawk ahi ve. I theih loh kala Pasian um i kisak mahmah kala zong i lungtangah dawimangpa'n tokhom khawng na nei thei cih khawng pen tuni hih tak pan kimu thei hi. Tua manin ah hih takah a kihel zau, a kitok zau ci ding maw, tua upna hangin ah Topa Jesu hehna pen hih Pergamos khuate tung na tung hi. Tua manin ah tuni-in ah i nuntakna ah bang mun tengah milim biakna, milim biakna i cih teh dia gen mah bangin ah i milim nono ding pen tam lua ta hi tuhun teh. I milim nono ding, US nuntakna sungah milim nono ding tam mahmah ta hi. Tuni-in tu i nuntakna, ei mimal nuntakna nang a dingin ah na milim nono bang hi ding hiam? Zongsat hoih lohna tuamtuam khawng maw? Ahih kei leh zongsatna hoih zong khat vei ciang milim hi thei hi. Tuni-in ah nihna ah a kihel zau mate, tua compromise spirit, tua gen ni-in ah. Tua ahih manin ah tuhun teh bang kisam mahmah hiam cih leh, so, dena i gen John hih Mangmuhna a atpa mate, John, Topa Jesu i sanggampa tektek hi. Aman a laikhakna masa a lian 4na sungah bang ci, kha khempeuh na um kei un ci ve. Kha khempeuh na um kei un la, test every spirit. Kha khempeuh na sittel un ci. Tuhun teh maw, kisiang gen mahmah leng, kha sit ding khawng ci leng pawlkhat ten kha sang lo ci nuam hi. Kha sit ding khawng ci leng kha sang zo lo khawng kici thei hi. Dawimangpa pil mahmah i cih tua khawng tawh pau lo in ah, a kha dia ka cih dan ah a lang a man, a lang a man lo tawh hong meh ei ve. Tua manin ah tuni-in ah kha khempeuh a sittel ding tuni-in ah kisam hi. Tua zah khat mah la tua i sittel theih nadingin ah ei Pasian kammal tawh kidim kul hi. Ei mimal ci le sa kidim loh mana, i tuah ngei loh mana san loh ziau lah hong hi lo. A hang a lah kha pau loh mana up pah duaiduai lah hong hi lo. Pasian min pau loh mana lah upsuk pah duaiduai lah hong hi lo. Tuni-in ah hih takah Pergamos te tung pan i sin ding pen a kimeh zau, a gawm zau, compromising spirit hi. Dia i gen mah bangin ah hih US nainganzi le tua first century laite i nainganzi pen kibang mahmah hi ve. Biakna le minam vai pen gawm zau mangin ah, a lang en leng hoih ei mate. Christianize ding bang ding a hoihna ciang mah om. Ahi zong Pasian in, Topa Jesu in ah kei kumpi gam ding pen hih khut tawh a kibawl a kilam hi lo mate. A tul ngei lo ding khut tawh bawl lo kumpi gam hi ci-in ah, tua kumpi gam ding a hong pai pa, hong pai taktak teh, dena i gen Sadducee te, Baalte tungah tuisun a bangte pen bang hiam cih leh Jesu pen amau i neihsa, ahih kei leh amau i khankhiatpihsa upna ciang sung bek amau a Jesu na thun nuam hi. Ahi hang Topa Jesu pen tua ciang hi lo hi. Amen. Tua ahih manin ah tua tawh kisai hong kam tam pak lai leng khatvei online ah khangnote tawh holimna nei in ah, khat pan ah, Sia, tu laitaka i biakna dante pen hih i hymn te khawng ahi zong mate, tua music zang lo hihnate pen ngeina dan hi na, tua dante zat dawn ni. Kei tu hun a music song tawh mate late mahmah in zong tumging theih khempeuh tawh Topa phat un, lamna danna tawh phat un ci a tua ding hi ci na. Hi mah hi. Ken bang ci ka hiam cih leh, ngeina na cih pen nang bang ci khentel na hiam? Ngeina na cih pen bang ci define na hiam ci ka hi ve. Ka cihnopna ah, tun ngaihsut le hang maw, tu zawh kum 50 ciang tu laitak i zat khempeuh zong ngeina hong suak ziau ding e. Tun en bang ngeina dan lo ai tuat kei hang tu laitak i zat khempeuh zong maw, US a diakdiak hi CCM music i cih mate hi Western te dan na hi ziau e. A diakdiak tua 1800 khit khawng ciang a mate, tua ciang 1920 khit tua a USA khanlawhna khit ciang a hong pai teng i dan zong na hi ziau e maw, ngeina cih pen dan khat hi ciang a. Tun bang ei, pawlkhat a tuiphum sung mate a fundamental sung khangten bang hi leh hymn bek pen Pasian la sa thei ve mate. Ai a ngai takah tangthu sim leng maw, a nuihza koi mahmah khat bang. Tua mipi lasakna hymn, tua hymn Pasian la hite bek hi a cih, i cihcihte nangawn zong a kisak cil lai a. Tua i Martin Luther te khawngin mipi lasak ding a pat cil lai vua. Satanic dawimangpa la hi ci a, a sate bang singtong tawh sahlup dia delh zuzen e. Tua khat, Reformation hong pian khit, hong pian na dia le hong pian khit a, pawlpi sungah mipi lasak ding kipat cilcil lai khawng, tua i hymn te khawng kisak cilcil lai pen amau dawimangpa la a ci zuzen e. Bang hiam cih leh contemporary lua suak lo diang maw. Tun bang hi leh khanlawhna la lo liang hi ve, tu hun a en hymn i cihte pen tua hun lai ding a. Ka gen nopna bang hiam cih leh, leitung pen hi ci nawh ta hi ciang en ngeina i cih zong pen i define tung kinga hi. I khiatna tung kinga. Bek tham lo a music ukten an thei khau tam. Tua hun lai a F pan G maw, G pan F tuahsukna pen amau satanic chord ci se. Ahi lo lo na tam peuhmah. Tua hi ciang a ka cihnopna ah, a dan tawh kinial thei ding hi lo ka cihnopna. A la i gen nop le a thu tawh bel kinial thei ding hi hang, a dante pen a kilaih toto hi lele. A kikhel toto hi ziau hi ciang a, en i zat man a, en i adapt toh man le ei hampha hi ziau. Hi na ka gen nopna, tuni na khat veivei hih dena i gen Sadducee te zaw piahtana uh pen, amau Topa Jesu pen bawng na ciah nuam uh. Amau i mate nopsakna ciang sung khawng na koih nuam uh. Tua piahtana hi. Nihna tua Pergamos te ciang leuleu a pen kha tawh paulap ei nak le na um duaiduai uh in ah, Pasian i zakdah idol worship nangawn, mate milim biakpiakna nangawn a tun ciang vua, tuate nangawn tawh na kipawl. Thukhual duaiduai mate, mi khempeuh tawh kilem nading thupisak lo liang in ah, Pasian i muhdahte nangawn zong it kha zawzen. Pasian i zakdahte nangawn zong it kha zawzen mate. Tua level i tun khak ding pen lauhuai hi. Tua hi ciang a maw tuni na hiah i bulphuh, Pasian lungdamsak nuntakna taktak ten maw, Pasian lungdam lohnate zong lungdam lo hi e. Pasian i no cihnate zong no ci ngam hi e. En lungdamsak i cih ciang a na khempeuh ah yes den kei ding ci e. Absolutely not. Hi na. Topa i no cihna munte zong no i cih ngam ding hi lo maw. Topa i yes a cihnate yes i cih mah bang no a cihnate i cih ngam ding. Tua pen Topa lungkimna, Topa a lungkimsak nuntakna. Den cia tawpna lamah zong sawltak Paul nuntakna pan gen sun hi na. Tua a nihna, a thumna le tawpna dingin ah, dahpakhuang Khristiante i buaina pen a thumna bang hiam cih leh, deihkaih, ahih kei leh sehsat upna ci ding maw, deihkaih honpa, ahih kei leh sehsat mang honpa bek nei deih uh hi. Selective Messiah. Dena ka gen masak mah bangin ah, Lai Siangtho simkhial masak penpen ding a baih penpen bang hiam cih leh, i deihna teng bek simna pen simkhial nadingah a masa penpen hi. I gen ngei mah bangin ah Lai Siangtho tua en a lian a tang i cih pen 1052 kim panin ah hong kipan to pan hi na, tua mah in ah a buppi a i ci om ei ve. Hi na, tua a diakdiak manuscript te khawng ki-at lai a, tua sawltak Paul laikhakte bang a laikhak teng a ki-at amau la a bangah a sak khum liangte hi na, a sim nop, a khen nop dingah a lian le a neu a hong kikhen to hi na. Ka gen nopna bang hiam cih leh, a vek a deih tuam neih a i sim le pen bel simkhial nading pai mahmah ding. Tua ahih manin ah hih takah selective Messiah, Lai Siangtho pen deih tuam i neih le i buai theih ding mah banga, tuni zong maw, Honpa Jesu pen, Jesu pen na khempeuh a kicingpa pen khat veve ei deihna teng bek kila thei hi. Mate lian 27 a neu 3 pan 5 sim ning. Tua ciangin a lehhekpa Judas, Judas siaka zuih ci mate, Judas Iscariot in sihna dan thuak dingin Jesu tungah thu kikhen zo hi cih a theih ciangin khial kisa mahmah a, siampi liante le makaite kiangah nguntang 30 a va pia kik hi. Amah in mawh nei lo pa lehhek kha ka hih manin ka khial zo hi a ci hi. Amaute in tua thu le ko bang kisai nawn ka hi uh hiam? Na suahnop peuh suak in a cihsan uh hi. Tua ciangin Judas in a nguntang teng biakinnpi sungah pai a, paikhia in a gui awk hi. Judas siaka zuih i vangsiatna lian penpen pen bang hiam cih leh, nung ninga nitak zong Bible zum mate tawh tua na gen khang inah, Topa Jesu tawh kum 3 vilvel kithuah inah, nungzui dang 11te tawh Topa Jesu in kisik kik ding hun a kibang a pia, na lamdang teng zong mu, misi thawhsakna zong mu, cina damsakna zong mu. Topa Jesu zaza Pasian ahihna la zong mu e, mihing ahihna zong mu e. Tuhun a, i tuhun pau ni cina mate experience tuahkhak thu tawh kisai hileh pen nungzui dang 11te tawh kibang sitset a tuahkha mukha nei tek uh hi. Ahi zongin ah Judas siaka zuih i vangsiatna piahtana pen bang hiam cih leh, nidang zong gen ngei kha ning inah, aman Jesu pen, Jesu Khazih leitung mawhna puakhia dingah hong pai ding pa sanga amah pen, dena i gen Jew nainganzi pate nam ngate lakah a ngana ahi Gilead a kici, tuhun bang hileh tapong namte, Rome ukna, kumpi ukna deih lo a tawlanzi a pante, revolutionary a pante, tua ciangin ah Rome te galkapte a kipawl lim le zong a buda a hiamtawi namte uh hi. Tua hi ciah scholar pawlkhat in bang Topa Jesu a zuih ma inah amah tua tapong lakah pa ding hi na ci uh hi. Tua hi ciangah hih takah bang kimukhia thei hiam cih leh, Judas siaka zuih in Topa Jesu a zuih lai pek panah a ngaihsutna le ama ngimna pen bang hiam cih leh, hih Jesu pen na lamdang zong bawl thei, Pasian ahihna ciang khat zong om ahih manin ah, hih pa pen Rome galkapte i matna hong tung henla, aman tua matna panin ah Pasian ahihna tawh tua Rome galkap teng vat manin vat tukin ah, ei Israel mite hih Rome ukna panin tax piakna panin hong suaktasak kha ding hi ci-a lametna nei hi ding hi ci hi. Tua hi ciah aman Jesu pen a zuihna, a ngimna bulpi pen a Jesu i hihna hanga na zui lo zaw inah, a Jesu Khazih tung pana a lak theih ding, a ngah theih nading teng ciang lametna tawh na zui gige hi. Ama deih dana le Jesu hong pai nawn lo, ama deih dana le lamet dana le Jesu in ah a Roman galkapte la thakhat thu hong vat tuk lo, hong vat mai lo. Amah pen tua sang a lianzaw, Jew mite mate sal a tangsak, Jew mite in a muh uh pen le leitung taksa saltanna ciang bek mu. Ahi hanga Topa Jesu in tua sal hong tangsak, empire khat khit empire khatte khut sung hong tungsak, a zungpi cancer natnapi ahi mawhna lakhia ding, puakhia dingah hong pai ahihna pen amau na mu ban lo. Tua hi ciangah Judas siaka zuih inah hih banga Topa Jesu inah ama deih dan hong sep lote Jesu lehhek in Rome galkapte ukna sung hong tung leh tua tak panin ah aman hong sem ding hi ci, lametna tawh aman a zuak hi ding hi ci ve. Bang hang hiam cih leh sum deih man hi peuhmah leh a sum ngah ciangah lungkim ding ven maw. Nidang i sim mah bang a sum tawh lungkim lo lua kisa, a sum teng pai inah kigui awk. A sum nguntang 30 cih pen tua lai inah Thuciam Lui bang hileh nguntang 30 pen mihaute inah sila khat pen amau i gan, ahih kei leh bawng tal hanga sila khat a sihte, silate loh nadinga a kipia manzah hi. Jesu pen kamdang khat in gen ni ci leng sila sen beka a mu Judas siaka zuih hi. Tua khempeuh a zuak khit ciangin ah tuni-in ah khat Topa Jesu ama deihna le ama i agenda a sem ding beka aman Jesu na zui hi. Tuni-in ah dahpakhuang Khristiante i buaina a thumna pen tua i gen mah bangin ah Jesu tung panin ah ngah theih ding lametna ciang tawh a zuite hi. A Jesu hihna sungah ki-ap, kipumpiak, kipumap a, si a kulna mun a si ding, hin a kulna mun a hin ding, piak a kulna mun a pia ding, ngah a kulna mun a ngah ding ci-a a Jesu tungah ki-ap sangin ah a Jesu Pasian hihna le ama i sep theihna teng ei deihna ah zat nop mana mate, kaih nop mana Jesu a zuizui Judas siaka zuih bangte pen deihkaih upnate pen tuni-in ah Dahpakhuang Khristiante buaina thumna hi. Tua ahih manin ah pawlpi tangthu ah thuhilhna man lo lianpite lakah nih gen pak ni in ah, tua hong pai suksuk ciangin ah legalism a kici, Jesu, legalism a kici, tua Topa, sawltak Paul in ah Galati a lian 1, a lian 2, a lian 3na hong khakna ding a kipatna, Jesu Khazih hangin a mate, ei hotkhiat ei ngah theih nadingin ah a Jew-te i vunatna zong i zat kul ding hi a ci pawlkhat na om in ah, tua teng khempeuh do nadingin ah sawltak Paul in lai hong khak a, tuate pen legalism kici in ah, hotkhiatna pen Jesu sep teng a muang zo lo, hotkhiatna pen Jesu tung bekah ngak ding a muang zo lo a, amau i na hoih sep, amau i sep teng tawh a gawm tawh nuam namte pen legalism hi a, tua tawh kilang lekte ciang antinomianism hi in ah, hehpihna ultungsak lo liang in ah, hehpihna level khat ahi, sepna hang hi lo, Jesu Khazih upna hang bekbek a hotkhiatna pen bel um mahmah napi in, tua hehpihna mah in ah nuntakna hong khel toto, nuntakna hong puah toto, Jesu tawh hong kisunsak toto hehpihna, hong khel toto hehpihna pen na sang lo, na pom lo in ah, hotkhiatna i ngah khitna le ut bangin gamtat thei hi, ut bangin nuntak thei hi cih dan a thuhilhna man lo na khang in ah, tuate pen antinomianism kici hi. A nih vua man lo hi. Tua mah bangin ah docetism a kici, Jesu pen mihing hi lo a mate, kha bek hi ci in ah, tua ahih manin ah mihing taksa gamtatnate thupi lo, kha bek thupi a ci pawlkhat na om a. Tua mah bangin ah Arianism a kici, Jesu pen mihing hi lo hi, sorry, kha Pasian hi lo in ah mihing taksa ei dan mah bek hi ci a, a Jesu pen a sehsat pawlpi tangthu ah na tam mahmah hi. Amau i deih teng tawh kituak dingte bek a la tam mahmah hi. Tuni a zong maw, i nuntakna ah Jesu pen ei deihna tawh kituak teng bek a la nungzui khawng i kha tam. Judah siaka zuh dan a ei nopsak dan, ei khankhiat dan, ei i suahtak dan, ei i at tawh a kituak teng ciang bek a la Khristian maw, ahih kei leh a Peter danin, sawltak Paul-te danin, ka si zongin ama ka hi a, ka hing zongin ama ka hi a ci nuntakna hi ding hiam? Tuni-in ah tua tha a kipia nuam hi hang. Tua manin ah tuni-in ah hih Judah siaka zuh bangte pen nidang zong ka gen theih ziam mate, kausia Khristian hi mawk hi ve. Nungzui bel nungzui hi mahmah napi-in a Jesu sisan bek tawp nuam mate. Kau neite pen sisan duh ei na, a anga pumpi pen ne lo ei na. Kausia Khristian ten Jesu sisan bek duh in ah a Jesu deih lo. Jesu sisan hanga mawh maisakna bek deih in ah a Jesu Khazih hanga na mawhna hong kimaisak hi, pai inla mawh nawn ken a ci Jesu deih lo hi. Titu a lian 2na sungah mate, hehpihna mi kim tungah hong tung khin zo a, tua hehpihna in mawhna le leitung deihnate ah i no hong cisak hi a ci Jesu pen deih lo thei. Tuni-in ah i ngah Jesu, i neih Jesu, i up Jesu pen a bukim Jesu maw, ahih kei leh i deihna teng ciang bek, ei deihna teng ciang bek a la Jesu hi kha ding hiam? Tua pen kisiat phathuai hi. Tua hi manin ah tuni-in ah i tawpna, i tawpna mate, tua khempeuh, tua nam thumte khempeuh ah a pha lote pen kuate hiam cih ciangin ah tuni-in ah Johan laikhak a lian 2, a neu 15 pan 17 na hong sim ning. Worship team te zong hei piang pai tu sak un la mate. Music khawng a nung panin ah underscore sak lel un la. Johan laikhak a lian 2, a neu 15 pan 17. Leitung ahi a, hehpihna tawh tua na ngaihsak un. Leitung ahi a, leitunga omna khat peuhpeuh ahi zongin ip lah kei un ci ei. Bang tang ei tam ip lah kei kai lai. Mi khatpeuh in leitung a ip lah leh Pa itna ama sungah a om lo ahi hi, ci ngeungai guai. Bang hang hiam cih leh leitunga omnate khempeuh in ci le sa lunggulhna, mittang ip lahna, mittang ip lahna, tua zetna mahmah hi tuhun a kithuak lah penpen ei na. Mittang ip lahna, nuntak kiphatsakpihnate hi a, tuate in Pa kiang pana hong pai hi loin leitung pan hong pai ahi hi. Leitung le leitunga om lunggulhnate a beibei hi ta a, ahi zongin Pasian deihna a zui mite a om tawntung ding hi. Nina i gen mi nam thumte piahtana pen Jesu pen amah na khempeuh ah kicing ei. I hotkhiatna ding zong kicing ei. Amen. Tua mah bangin ah amah tawh kisun siam a, en tu hunte khat veivei hotkhiatna i gen ciang diktanna, siangthona, vangliatna ci dan a mate, salvation, sanctification, glorification ci dan i khen hanga Lai Siangtho in na khen lo. A Jesu sungah, in Christ, Khazih sungah a vek a lom khat a hong a kipia khawm ei ve. Halleluiah. Hong hotkhiatna hong pia Jesu mah in ah amah tawh kisun ding, amah tawh kibanga kikhel tohtoh nadinga kikhel zawh nading tha, vangliatna, power mate. Dynamite, tua dynamite i lakna kammal, dynamite, dunamis, tua ngiat zong tua hehpihna sungah hong pahpah hi vo. Halleluiah. Tua nang tawh hong kimaisak ta, hotkhiatna ngah ta na mah, tu-in ah tua teng na zawh ciang hih teng hih ding cih bang hong pia hi lo. Singlamteh a thawhkik a kipanin ah vangliatna khempeuh ama a hi ta ahih manin ah piansak thak, kumpi gam, already not yet i cihcih pen tua Jesu Khazih sungah kicing tak hong kipia ta hi. Halleluiah. Tua manin ah tuni-in ah dena i gen mi, balte tuisun bang upna a nei mite zong deihkaih theology ci ding maw, Jesu pen ei deihna bang a kai nuam mang nungzuite le tua ciangin ah Jesu pen a sehsat mang a mate, compromise, leitung tawh ki-compromise a thukhual lo liang a, Pasian kam, Pasian min paulap ziauziau a, kha khong paulap ziauziau a, hih khempeuh pen Pasian a dan khong a pom duaiduai ziauziauhna spirit khong tawh i kidim loh nadingin ah tuni-in ah Sawltak Paul in gen mah bangin ah i lungsim i taih det ding kisam hi. Judas Iskariot zui piahtana pen a lungtang kitaih lo hi. A muhna experience tam ei, a tuahkhak thu tam ei, ahi zongin ah a lungtang taih lo ahih manin ah Jesu tawh kituak lo hi. Jesu pen guitar tawh genteh ding ci leng master key hi. Master key cih ciangin ah frequency 440 tawh hih music guitar te kitaih hi, instrument te kitaih hi. Guitar bang hi leh E, A, D, G, E hi ven maw. Tua master key pen nang i a key man lo khat pen, a master key pen nang a na taih sawm det kei leh music dangte tawh kitum thei lo ding hi na. Tuni a Sia Khai Sian in a guitar pen E, A, D, G ding pen ama hoihsak dan khat tawh E mun ding pen B khawng koih suk mang hen lai leh Pa David a tawh kitum thei nawn lo ding hi. Tuni-in ah Jesu pen master key hi a, a tawntungah amah a man pen a dik pen ahih manin ah tua pa tawh i lungtang taihin i nuntakna taih det ding pen tua pen ei vaipuak hi ta hi. En khat veivei Judas Iskariot bangah tua Jesu master key pen ei key a kitaih nuam thei e. Amah pen ei deihna kitaih nuam thei, ei pen ama deihna kitaih nuam lo thei. Tua ahih manin ah ama master key ah kitaih lehang bang a na kisap? Cidamna maw? Bang a na kisap? Lungnopna maw? Bang a kisap? Tua khempeuh amah sung kicing lua hi. En a thupha teng kidelh leh in ah a Jesu kidelh lo kha thei. Khat veivei a Jesu i delh hang zong, sorry, Judas Iskariot bang mah a, a Jesu i delhna ah zong i lungsim vaipuak le i lungsim motive pen a Jesu pen i deihna ciang bek kaih nop man na hi thei in ah, a Jesu sungah ki-ap nop man le kitaih nop man na hi khol lo thei. Tua-in ah tua lungtang pen Topa'n a taih nuam den hi. Master key Jesu tungah i kitaih det ding ei tavuan hi. Belsiakpa amah hi mawk ahih manin ei a belsiak munpa pen i kiniamkhiat ding kisam hi. Ei khat veivei a belsiakpa kihi nuam in ah a Jesu pen i bel dan a kituat nuam thei. Ei deihna teng hong sem ding, ei lunggulh teng hong sem ding, ei kisap teng hong sik ding hi mah ei. Hong sep mah inteh. Ahi zongin ah tua khempeuh sangin a level sang zaw pen bang hiam cih leh Sawltak Paul mah banga ka si zongin ka hing zongin amah ka hi hi. Halleluiah. Amah tawh si khawm, amah tawh tho khawm. Philippi a lian 1 a neu 20na bang ci hiam cih leh Sawltak Paul in, maizumna bangmah nei loin ka hangsan ngei bangin ka hangsan lai ding a, ka si a ka hing zongin ka pumpi tawh Khazih minthangsak ding lunggulh in ka lamen hi. Tuni-in ah Topa a lungdamsak mite nuntakna pen tua hi. Topa deih lote zong deih lo ngam lel. Ministry sung ka lut ciat ding a ka mentor ka sia khat in bang ci hiam cih leh, leitung buppi in zong, amah hi Mikangte lakah tun tua Italy gam a billionaire, millionaire te retire na khua khat ahi Budapest ah missionary a pai hi. Leitung a university minthang pente tua Cambridge University, England pana PhD man ei ve. Amah hi tua Wheaton Bible te tawh amau ministry, missionary a kizom ahih cianga aman bang ci hiam cih leh, Pasian lungtuak nasem a, Pasian a dingah kipia khia nuam taktak na hih uh leh, leitung bupna langah pang phial zongin ah Topa min tawh i a ci ngam dingin kizo un ci. Topa min tawh yes a cih kong na mute, yes a ci ngam dingin kizo un. Mi pahtak ding man ut ciang khawng thu gen duaiduai kei un. Mi i san theih ding ciang khawng leh mate, lapkim ngah zaw deuh ding man khawng cianga, tua bang ding khawng cianga thu gen a mate, Pasian thu khawng, Pasian kammal khawng sawi kaih, kawi kaih ningniang kei un. Tua tawh i kalsuan leh bang ahi khom khat mi kingah kha thei manteh, ahi khom khat mi kizo kha thei manteh. Ahi zong a tawptawpna ah Topa mai i tunteh, a citak a thuman ka nasempa aw, tua mun ciang kisik mahmah ding hi ci ve. Tua pen ka lungsim ah hong kilo den e. Khat veivei tua dan thu khawng gen ding zong nuam lo hi. No lungkim den, no nuih ziahziah ding khawng gen le zong ki-ut ding e. Ei na. Ahi hanga Topa i et taktak nop a, Topa i lungkimsak nop taktak le ama lungkimnate sep ding hi ve. Halleluiah. Ama i yes cih ngamte cih ngam ding hi a, ama i no cihte i cih ngam ding hi. Tua mah bang zong i nisim nuntak, i nasepna ah, i company nasepna ah kuamah hong mu kei ta le zong, i cihtak tiltelna Topa in hong mu hi, nu le pate. Kuamah hong mu kei ta hi ci-a lopthaw hih suk a mate, hih suk ziau a, leitung tawh zong kilamdanna om lo khawngah i nasepna i zong, i sangkahnate tawh bang i om le pen, Topa a lungkimsak nuntakna i tun nadingin ah kigamla mahmah lai kha ding hi. Galati lian 2 a neu 20na sungah, Khazih tawh kikhailum khawm khin ka hih manin kei a nungta hi nawn loin kei sungah Khazih a nungta ahi hi. Pumpi sunga om tu laitaka ka nuntakna in kei hong itin keima tanga amah mah a hong kipia Pasian Tapa ka upna tungtawnin a nungta ka hi hi. Khutbetna tawh kipsak diau guai. Tuni-a Topa a lungdamsak, a lungkimsak nuntakna le dida i gen dahpa khuang Khristiante i hih loh nadingin ah tuni-in ah Sawltak Paul a gen mah bangin ah, nisimin ah Topa tawh sikhawm i cih ciangin ah i mi lui ngeina, i nun lui ngeina, Jesu tawh i kizop ma, ama sung i om ma a, i zia khempeuh i sihsak det keina pen Jesu tawh sikhopna hi a, amah tawh thokhawm i cih pen Jesu Khazih tawh kipawlkhiat, Efesa sung ahi zong, Kolose, Philippi sung a gen, piansak thak nuntakna ngeina teng tawh nisim i kituamdetna, tua teng dinga i kisekdetna, i ki-ukdetna pen thawhkik khopna na hi hi. Tua pen Roma lian 12 a neu 1na sunga ei kam, ei pau a, ei translation a, a hing biakna cih pen zong tua hi. Kha lamah kuate hing hiam cih leh leitung lamah a si semsemte kha lamah hing hi. Kha lamah kuate hing semsem hiam cih leh leitung deihna a si zo semsemte kha lamah hing semsem hi. Tua pen Topa mai-ah a namtui a santak biakpiakna hi. Tuni-in ah i nuntakna bang mun teng sihsak ding om lai tam? Bang mun teng puksak ding om lai tam? Bang mun teng suksiat ding om lai tam? Dena Pergas khuate i piahtana pen upna lamsangah zong khauh pai mah na ve aw. Ahi zonga Pasian thu tawh kisai-ah thuman lote pen a man lo bangah gen ngam lo uh. Kamsang man lote pen a man lo bangah gen ngam lo in ah na pawl duaiduai uh. Topa min a paulap mana, Kha min a paulap mana. Tuni-in ah i nuntakna ah Topa aw, nang deihte hong deihsak ngam inla, na deih lote hong deihsak ngam ken. Nangmah belsiakpa kei tung man bang ka nuntakna bang siansuah ding om lai hiam ci tua thu ngen khawm ding hi. A tawpna Sia Mamang in hong khupsak ding hi maw. Hi-in ah hehpihna tawh dingto ni la, i omna takah tua worship teng sak kawm in ah lungsim daitak ei zongin mate ei suahtak dan in ah Topa kha lam siansuahna hong bawl in. Ka ngaihsutna tu laitakin leitung tawh lunghimawh lua kha ing. Ken kuan vai ding tawh lunghimawh lua kha ing. Ka tate vai ding tawh lunghimawh kha ing ahi zongin khual pan tua pan hong pai ding, tua vai tua vai, neinganzi vai tawh lunghimawh lua kha ing. Tua khempeuh tungah thuneipa nang kei lam hong nong pan nungsang. Kei nang sungah ka lungkim hithiat ding hi lo hiam ci-in ah Topa tungah khatvei ki-ap ding hiam? Ama sungah ki-ap in belsiakpa Jesu tung ki-ap photphot leng aman a dang khempeuh ta hong la zo lo ding hi nu le pate. Tuni-in ah i lunghimawh det kei luatnate, i lungtang a dai thei lo tua khempeuh Topa tung ap ding hi. Topa hong daisak in. Nang sem theih napi kong pulaklak, kong pulaklak Pa Pasian tuni-in ah nangmah ka sungah mun hong la in. Milim nono tawmtawmte in ka lungtangah mun la kha hiam Topa tuni-in ah nang mun hong la kik in ci-in ah khatvei tua laisak kawm in ah thunget khopna nei ding hi hang. Mimal thungetna ahi zongin ah ei suahtak dingin ah thunget nopna ding hi hang.